Кәсіпқой боксшы Айдар Шәрібаев жаттығу жұмыстарына қайта кірісті. Жерлесіміз жақында 7-ші жекпе-жегін өткізеді. Отандық Diamond Ring промоутерлік компаниясы Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында тамыз айына дейін жоспарланған үлкен жарыс өткізуді жоспарлап отыр. Осы кеште Айдар Шәрібаев чемпиондық белбеу үшін шаршы алаңға шығады. Қарсыласы әзірге белгісіз. Естеріңізге сала кетейік, Айдар кәсіпқой бокста 6 кездесу өткізіп, барлығында жеңіске жеткен. 5 жекпе-жекте қарсыластарын нокаутқа жіберген. Енді санаулы күндерден соң жерлесіміз мұхит асып, Майамиде оқу-жаттығу жұмыстарын бастайды.